À ma Molly, mon cœur doux. Il existe des rencontres qui changent une vie sans faire de bruit. Elles arrivent un jour ordinaire, sans prévenir, et pourtant elles deviennent l'un des plus beaux chapitres de notre histoire. Molly a été cette rencontre. En 2017, nos chemins se sont croisés presque par hasard. Ou peut-être pas. J'aime croire que le destin avait déjà tout prévu. À cette époque, je venais de perdre ma mère et je tentais de me relever d'une rupture amoureuse. De son côté, cette petite chatte venait elle aussi de perdre celui qui prenait soin d'elle. Son maître était décédé. Personne ne connaissait vraiment son âge. Personne ne savait même quel était son nom. Alors je lui en ai offert un. Je l'ai appelé Molly. Parce que la maison vivait déjà Marley, mon gros matou. Et je trouvais que Marley et Molly allaient parfaitement ensemble. Je voulais offrir une petite sœur à Marley. Sans le savoir, c'est surtout une nouvelle famille qui était en train de naître. Deux êtres blessés se sont rencontrés. Et pendant 9 ans, ils ont appris à se réparer mutuellement. Dès les premiers instants, Molly est venue se coucher sur mes cuisses. Comme si elle le savait déjà que cet endroit deviendrait sa place préférée. Avec le temps, Marley et elle sont devenues inséparables. Moi, j'avais la chance de partager mon quotidien avec deux petites âmes extraordinaires. Et quelle personnalité elle avait! Molly n'était pas seulement belle, elle était élégante, délicate, avec ce petit point noir près de la bouche qui lui donnait un charme digne de Marilyn Monroe. Mais derrière cette beauté se cachait surtout une petite boule d'énergie impossible à arrêter. Elle courait partout, elle sautait partout. Elle voulait jouer encore et encore. Avec Molly, impossible de s'ennuyer. Elle avait de la jasette, une curiosité sans limite et un caractère bien à elle. Il ne fallait surtout pas l'écœurer, parce que madame savait très bien se faire comprendre. C'était une vraie petite bagarreuse, mais aussi une immense boule d'amour. Elle me suivait dans toutes les pièces de la maison comme si nous étions reliés par un fil invisible. Peu importe où j'allais, elle arrivait quelques secondes plus tard. Mon ombre avait 4 pattes. Ses journées préférées étaient probablement les plus simples. Observer les oiseaux depuis son arbre à chat. Regarder dehors pendant de longues minutes. Écouter avec moi des vidéos de nature. Découvrir le monde depuis son petit enclos sur le balcon. Et surtout, venir se coller contre moi. Son endroit préféré n'était pas un coussin. C'était moi. Mes cuisses, mon ventre, peu importe, tant qu'elle pouvait s'endormir en ronronnant contre son papa. Nous avions nos petits rituels qui n'appartenaient qu'à nous. Je lui disais « colle, colle », puis « bisous, bisous ». Je lui donnais un petit bec sur la joue. En retour, elle me lichait le nez. Alors je recommençais. Et elle aussi. C'était notre façon de nous dire « je t'aime » sans jamais avoir besoin de parler. Même ces petites manies qui pouvaient parfois me faire sourire ou soupirer sont aujourd'hui parmi mes plus beaux souvenirs. Mon réveil matin de 4 heures du matin, quand elle se mettait à courir partout dans l'appartement, à miauler, ou venir me licher le front, les poils laissés un peu partout, les grains de litière retrouvés dans les endroits les plus improbables. Je m'ennuie même de ça. Parce que quand on aime profondément, on finit par aimer chaque petit détail qui rend un être unique. Après le départ de Marley, quelque chose de magnifique s'est produit. J'ai découvert une nouvelle Molly. Comme si elle avait attendu son tour pour révéler toute la grandeur de son cœur. Elle est devenue encore plus présente, encore plus protectrice, encore plus proche de moi. C'est elle qui m'a aidé à traverser le deuil de son frère.
C'est elle qui m'a aidé à traverser une autre séparation. C'est elle qui a rempli le silence de la maison par sa simple présence. Parfois, je n'avais besoin de rien d'autre que de la sentir couchée contre moi pour que la journée devienne un peu plus douce. Aucun être humain ne m'a apporté ce réconfort-là. C'est difficile à expliquer avec des mots. Il faut l'avoir vécu. Depuis le départ de Marley, je vivais chaque journée avec Molly comme si elle pouvait être la dernière. Je la regardais souvent dans les yeux en réalisant que rien n'est éternel. Je savourais chaque instant, chaque ronronnement, chaque câlin, chaque jeu, chaque regard. Et quelle chance incroyable j'ai eue. Pendant près d'1 an et demi, j'ai pu passer pratiquement chacune de mes journées avec elle. Peu de chats auront eu la chance de partager autant de temps avec leur humain. Ces moments-là valent plus que tout l'or du monde. Je ne les échangerai pas, même contre 100 millions de dollars. Parce que qu'est-ce qu'on a vécu était vrai. Pur, simple, immense. Lorsque Marley est partie, je me suis fait une promesse. Plus jamais je ne laisserai souffrir un animal que j'aime. Si un jour Molly avait besoin de moi, je prendrais la décision la plus difficile, mais aussi la plus remplie d'amour. Et cette promesse, je l'ai tenue. Elle a eu une vie remplie de jeux, de câlins, de musique, de curiosité, d'aventure et d'amour. Une vie où elle a été choyée jusqu'au bout. Quand le moment est arrivé, je suis resté près d'elle jusqu'à son dernier souffle. Elle est partie doucement, bercée par les notes de Chopin, avec son papa à ses côtés. Je ne pouvais pas lui offrir davantage, mais je pouvais lui offrir ce dernier geste d'amour. Aujourd'hui, je choisis de ne pas regarder seulement son départ. Je choisis de regarder tout ce qu'elle a précédé. 9 années de bonheur, 9 années de rire, 9 années de ronronnement, de jeux, de regards complices, de matins beaucoup trop tôt, de bisous échangés contre des petites léchettes sur le nez. Je regarde cette histoire et je me sens immensément privilégié. Nous aurions pu ne jamais nous rencontrer. Nos chemins auraient pu ne jamais se croiser. Et pourtant, le destin a décidé autrement. Une petite chatte qui avait perdu son papa. Un homme qui avait perdu ses parents. 2 cœurs blessés qui se sont trouvés au bon moment. Je crois sincèrement que Molly a accompli sa mission avec brio. Elle est entrée dans ma vie exactement quand j'avais besoin d'elle. Elle m'a appris la patience, la discipline, le calme, le moment présent, la gratitude, l'amour inconditionnel et le bonheur caché dans les choses les plus simples. Elle m'a rappelé que les plus grandes histoires ne sont pas toujours celles qu'on imagine. Parfois, elle commence simplement par une petite annonce sur Kijiji. Aujourd'hui, je la laisse repartir le cœur rempli de reconnaissance. Merci, ma princesse. Merci pour chaque câlin. Merci pour chaque jeu. Merci pour chaque réveil beaucoup trop tôt. Merci pour chaque fou rire. Merci pour chaque moment où tu m'as suivi comme ma petite ombre. Merci d'avoir pris soin de moi autant que j'ai essayé de prendre soin de toi. Tu resteras à jamais ma Molly, mon cœur doux, ma petite fille. Je sais que tu as retrouvé Marley, et cette pensée me fait sourire. Quant à moi, je continuerai d'avancer avec tout ce que vous m'avez laissé. Parce qu'au fond, vous n'êtes jamais vraiment parti. Vous vivez dans chacun de mes souvenirs, dans chacune de mes habitudes, dans chacun de mes pas. Et tant que mon cœur battra, une partie de lui ronronnera encore. Je t'aime pour toujours, ma belle Molly.